bi koi kene patha toh moi khan Bible te pa toh. Jericho manu khan toh bishi violent, ekdom, ki kobo, jhagara kuribole mon, ki ki, kara, khechera, ki ki bishi thaki ase. Aru murderers ase koise. Manu ke murai dibole bishi koshish kuri thake. Etu he manu ke mura he, tai khan laga etu teniki te rami koi. Etu kiba kama manu he, kiba lagai kene manu majo te jai. Etu khan poila ami khan forefathers time te tai khan ke bishi respect kuri thake, izzat kuri thake na. Etu nishina tai khan ekdom murderers ase koise. Aru tinta toh idolatry in extreme eneka likhise. Tai khan murti puja kura toh hoile ekdom.